Helo. Heddiw dwi am ddarllen stori Alun yr Arth a Iar Fach yr Haf. Iawn? Chi'n barod? Dyma ni, ffwrdd â ni. Un diwrnod, roedd gan Alun yr Arth bach drwg yn chwarae gyda'i deganau yn yr ardd. A roedd o wedi diflasu. Ond, be welodd o'n hedfan? Ond Iar Fach yr Haf yn brang yn hedfan. Meddai Alun, ond dyna hwyl a'r hedodd ar ôl yr Iar Fach yr Haf. Chi'n gweld? Rhedodd Alun drwy'r lain ddillad i fam, fel ydy? Alun! Gwyddodd ei fam, ond nid oedd Alun yn gwrando. Gwthiodd heibio'i dad. Be bron iawn efo daflu ar ysgol i'r llawr o'i dad ar ysgol, sbiwch. Bob bore drychwch. Chi'n gweld? Alun, dwrdiodd ei dad. Rhaid i ti bwyllo, rhaid i ti gymryd bwyll. Paid ar hedag ar ôl Iar Fach yr Haf, rhaid i ti ei brifo hi trwy ddamwain. Oedd Alun, oedd o'n drist iawn. Dim ond cael ychydig o hwyl oeddwn ni, cwynodd ei dad. Ond, beth oeddwn ni? Bocan? Ond balwn? Dychmygodd Alun ei fod yn hedfan yn ychel yn yr awyr, a mi chwthodd, nes ath y balwn yn fawr ac yn goch fel yn ei gego. A fe chwthodd y balwn yn fawr iawn, yn ochr Iar Fach yr Haf dal yna, tydi? Alun, gwyddodd ei dad o ben y to bredd o'n trwsio'r simna. Alun, cymryd i bwyd rwan, cymryd i bwyd, ond rhywun, seithodd y balwn i'r awyr, gyda Alun yn gafal yn din yn ni. O na, gwyddodd Alun, be wna. Gwibiodd Alun heibio i'w dad. Cychyngodd yn tarpot corn mewn ofn. Dych chi'n gweld yn piaw, gwibio ei dad. Hei, meddwl Alun, mae hyn yn hwyl. Mae hyn yn hwyl, nes am i droi am dyn Alun. Disgynnodd Alun drwy'r awyr. Na, wech chi pam? Am bod y balwn yn siŵr o fynd yn ŵr neu'n hwyrach, fydd hi'n gwneud sŵn a gwynt yn dod allan ar balwn. Alun, bloediodd ei fam, dyna lawr. Ond oedd o ddim yn atab. Disgynnodd o drwy'r awyr, disgynnodd drwy'r lain ddillad a gryniodd yn saff, heb gael anaf, yn y fasged ddillad i fam hwn, a chi fach yn lwcus. Ond oedd ei fam a'i dad o ddim yn hapus o gwbl. Efallai, meddyliodd Alun, nad ydy'r Arth Fach yr Haf fel fi, ddim i fod i hedfan. Fel Iar Fach yr Haf, Alun! Diolch byd tebyg na, wedi ddim i fod i hedfan o'r un fawr y trwm. Tan tro nesaf, welai chi.